យើងកូនតើគឺស្មើនឹង 10 អញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមសរសេរលេខ 10 ចានៅខាង
ចាដំណើរចែករបស់យើងដែលយើងរេលេខ0ចាដាក់ពីក្រោមលេខ0លេខ1ដាក់ចំលេខ1រួចហើយយើងធ្វើប្រមាណវិធីចាប្រមាណវិធីដកអូខេរួចហើយយើងចាប់ផ្ដើមគូបន្ទាត់ហើយយើងចាប់ផ្ដើមគណនាអូខេ0ដក0ស្មើចាស្មើនឹង0ចំណែកឯ1ដក1ក៏ស្មើនឹង0ដូចដូចគ្នាអញ្ចឹងចាសំណល់របស់យើងមានអត់បងប្អូនចាគ្មានសំណល់ទេចាអញ្ចឹងចំណែកអារិ5យើងចាចំណែករបស់យើងគេហៅថាផលផលចែកចំណែករបស់យើងគឺស្មើនឹង5ចាអូខេល្អអញ្ចឹងអ្នកគ្រូសូមសួរថាតើកូនដឹងអត់ថាថ្ងៃនេះអ្នកគ្រូនឹងបង្រៀនកូនចាពីមេរៀនបន្តយើងគឺប្រមាណវិធីអ្វីដដែលក៏ចាគឺប្រមាណវិធីចែកដដដែលតែដោយប្រើឲ្យគេកូនចាគឺដោយប្រើតាកូនម៉ែគុំឆ្លៃដឹងអូខេចាដោយប្រើប្រមាណវិធីចាដោយប្រើប្រមាណវិធីចែកដែលអ្នកគ្រូបានប្រាប់កូនអំបញ្មិញអញ្ចឹងណាចាអញ្ចឹងថ្ងៃនេះយើងសិក្សាមួយចំណុចទៀតគឺការធ្វើប្រមាណវិធីវិធីចែកចាអញ្ចឹងប្រមាណវិធីចែកអ្នកគ្រូបានបញ្ជាក់ប្រាប់កូនហើយថាចានេះគេហៅថាចាខាងជួរដេកកំហាត់ជួរដេកយើងទេតែអ្វីដែលគេហៅថាជាប្រមាណវិធីចាគឺទាំងអស់នេះណាចាចាកាណីចំនួនលេខទាំងអស់នេះគេហៅថាប្រមាណវិធីតអញ្ចឹងយើងថ្ងៃនេះយើងនឹងចូលទៅសិក្សាពីរបៀបនៃការធ្វើចាប្រមាណវិធីទាំងអស់គ្នាតអូខេចាអ្នកគ្រូដាក់មកបន្តមេរៀនរបស់យើងគឺយើងមានអូខេអញ្ចឹងយើងមានអ្វីចាចាំមើលទាំងអស់គ្នាតឥឡូវអ្នកគ្រូដាក់មកគឺមានលំហាត់កខអញ្ចឹងកូនទាំងអស់គ្នាចាព្យាយាមយកចិត្តទុកស្ដាប់អ្នកគ្រូពន្យល់ណាចាអ្នកគ្រូនឹងពន្យល់ពីរបៀបគណនាវិជាប្រមាណវិធីអូខេឥឡូវអ្នកគ្រូមានលំហាត់កនិងលំហាត់ខតអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមយកវាទៅគណនាជាប្រមាណវិធីចាអញ្ចឹងយើងប្រមាណវិធីយើងសរសេរនៅខាងស្ដាំដៃមកចារួចហើយយើងចាប់ផ្ដើមសរសេរចាលំហាត់ផ្ដើមពីកមុនណាអូខេកហើយយើងស្រង់ចំនួនលេខជួរដេករបស់យើងចាយកទៅគណនាចាអញ្ចឹងយើងសរសេរ25ចែកឲ្យ2ចាអូខេតអញ្ចឹងដំបូងគឺយើងត្រូវកលេខមើលខាងតំណាងចែកចាតំណាងចែកយើងមានលេខ24ហើយចំណែកទូចែកយើងលេខ2អញ្ចឹងតំណាងចែកធំជាងទូចែកហើយនៅគាត់ចាល្អគឺធំជាងហើយអញ្ចឹងយើងអាចចែកវាបានហើយតអញ្ចឹងនៅក្នុងការចែកលេខអញ្ចឹងយើងត្រូវប្រើប្រមាណវិធីគុណចាដែលយើងសូត្រខាងចាតួគុណរបស់យើងឬក៏សំតោះចាតួចែករបស់យើងថា2នេះតើចាមានចា24នេះមាន2ប៉ុន្មានដងមែនទេចាអូខេប៉ុន្តែត្រង់ចំណុចនេះវិញអ្នកគ្រូចង់ឲ្យគុណចាចេះគណនាចំនួនលេខវាមាន2ខ្ទង់បែបនេះចាអញ្ចឹងអ្នកគ្រូប្រាប់ពីមួយរបៀបទៀតចាអញ្ចឹងកូនកលេខមើលលេខ2នៅខាងតំណាងចែកយើងដំបូងចានេះគឺវាមានលេខ2ខាងតំណាងចែកហើយចំណែកឯទូចែកយើងក៏វាមានលេខ2ដូចគ្នាដែរមែនអត់កូនចាអូខេអញ្ចឹងយើងមើលលេខ2របស់វាស្មើគ្នាអត់ចាស្មើអញ្ចឹងបើសិនជាវាស្មើតើយើងអាចយកវាទៅចែកបានអត់ចាគឺបានអូខេណាអញ្ចឹងបើសិនជាអ្នកគ្រូមិញឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាយក24នឹងទៅចែកនឹង2កូនសោតមេ2មានមេ2 24អត់ចាអត់មានទេចាអញ្ចឹងយើងបញ្ចប់ត្រឹមតែ2 10ដងស្មើនឹង20ទេមែនអត់ចាអញ្ចឹងវាអត់មានដល់24ទេអញ្ចឹងកូនអាចចែកវាបានមួយរបៀបទៀតចាដោយកូនកាត់ខ្ទង់ចាគេហៅថាការកាត់ខ្ទង់ចំនួនលេខ1ខ្ទង់ចាបើសិនជាតួចែកយើងមានលេខ1ខ្ទង់ចាយើងត្រូវកាត់ខាងតំណាងចែករបស់យើង1ខ្ទង់ដូចគ្នាប្រសិនបើយើងកាត់មួយខ្ទង់ទៅលេខនោះវាស្មើឬមួយក៏ធំជាងទូចែករបស់យើងចានោះយើងអាចចែកបានណាតែបើក្នុងលក្ខខណ្ឌដែលយើងចាកាត់មួយខ្ទង់ទៅស្រាប់តែកន្លែងនេះលេខ1អញ្ចឹងវាតូចជាងទូចែកយើងនោះទើបយើងមិនអាចចែកវាបានណាអូខេតែឥឡូវនេះមេរៀនរបស់យើងលេខ2អញ្ចឹងវាស្មើគ្នាជាមួយនឹងទូចែកអញ្ចឹងយើងអាចចែកវាបានឬក៏ចាអូខេអាចចែកបានហើយអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមកាត់វាមួយខ្ទង់មកចាយើងចាប់ផ្ដើមសូត្រថា2នេះតើដាក់ប៉ុន្មានដងទៅស្មើនឹង2ចាលេខ4យើងទុកដាច់ដ ਲਾਈ មួយកន្លែងសិនណាអូខេចាអញ្ចឹងយើងដាក់បានប៉ុន្មានដងគាត់ចាអូខេគឺយើងដាក់បានម្ដងចាបើមិនទេយើងដាក់2ដងលើសបាត់ហើយស្មើនឹង4ណាវាលើសពី2ចឹងយើងអាចដាក់វាបានទេចាអញ្ចឹងយើងអាចដាក់វាបានត្រឹមតែម្ដង1 2ដងចាអញ្ចឹងយើងសរសេរលេខ2ចា1ម្ដងគឺស្មើនឹង2ចាបន្តមកទៀតយើងចាប់ផ្ដើមគណនាធំម្ដងចាអញ្ចឹងយើងចាប់ផ្ដើមគណនាមក2 12ស្មើ0ចាអូខេអញ្ចឹងចុះចំណាយលេខ4នេះវិញអ្នកគ្រូ
dọc về tập tóc nào nè tóc về trao là nó như mùi cỏ mạnh như cơ ở tê trẻ chẳng dân nó sao buồn ấy dân mình ai tập về trao tê dân tất cả anh em việc bằng tỏ tiệt trẻ cứ đào dưỡng trẻ tùm lẽ về cho mặt hàng trao trẻ tùm lẽ về mặt tốt trẻ nè smart lấy số này mèo chẳng lấy số này cứ việc ở đây nè trẻ bằng tay dân nơi lịch buồn mùi chẳng dân nơi lịch buồn ấy cứ việc hào ai hào việc bằng tháp về chia đồng nàng chạy đó và bài chẳng chất buồn vì thông chừng pi hai chẳng những ai chạy địa bàn là cốt chà bàn chẳng những kịch tiên sốt mê pi máu thật ta pi của mặt đó tập mà nâng buồn chà là ô cơ miên pi pi đo chà pi pi đó tập mà nâng nâng buồn chẳng chẳng những chập đam sẽ lết để buồn đuổi trái kẹt niệm bà màn thí chà bà màn thí đó chẳng mà nâng buồn đọc buồn mà nâng sồn chà ok chẳng những ô hai sôn miên thai dân chạy lên bàn nâng miên ạ cốt chà chứ ở hai chẳng chừng hai là bao nhiêu khởi phần màn cốt chà cứ mà nặng đắp đập pi chà chẳng biết cứ chia được bên chạy mũi tiền chà đòi cái hàng tháng ca cắt cắt tùng ok toàn chứng viên cho tơ lùm hạt là bao nhiêu chà bằng to tiết ok chẳng chừng lại này cứ xong đặt tục là đi sân nát chà dương kệ này hai ớt chà dương kêu viên mà đặt tháng chà nơi chủ đề ok toàn chứng viên sắp xa tơ lùm hạt là sọ kho mũi tiết chà cứ chà cứ hai sập bốn chai cối ở pì chân tọt nhưng chắc đam cắt tung mà đong tiệt chờ lớp ba hai sập bốn sốt mấy pí một tay mình miến lên ăn cốt chà chứ nhưng chắc đam cắt chừng luôn đầy muối mùi tung chà dùng cù máu cắt một tung tật trầm đầy trầm đầy máu bàn hơi nhé lớp pram thông chiến chừng pì hơi chứng dùng ăn chai bàn hơi chà chứng dùng tơ sốt thả pì bằng màn đó tớp mà đừng pram chà rồi mùi cò vì ai cầm trầm pram chà cầm ai cầm chừng ai pì nhé chừng chừng nào miên phần màn đòn cốt chừng nghe là miên pí pí đòn pí pí đó mà nó buồn chẳng biết chả pí pí đó chả mà nó buồn chẳng buồn nghe tham việc kỵ pram hay mình ót chả việc tổ chiến chừng pram tái có viên là chật pram đây mình ấy chả bây giờ đặt mùi tới mà nó pí chẳng biết ngày tái bây giờ miên mê lấy số và to tiền ao viên ấy kỵ mà nó lấy pram rồi bao giờ chừng chừng ai chả đặt lấy những vật to mà này. Ok, chả chẳng dân chấp đám phơi phần màn thì đỏ tỏng dọc phám đỏ bốn xe màn phần màn cốt chả cái xe màn nâng nở mùi chả phám đỏ bốn chế như cư nở xó nở xó mùi chả chẳng mấy nở ní nở xó xôn nế chùm này chả ní vấn cư nở xó mùi nế chả chẳng mùi ní cư nâng miền lấy miền thai dựng át chạy việc bằng to tiết tiệt bàn tỏ chẳng anh ní đang lịch buôn tiết đây chẳng như trái phơi mạch bằng to tiết đôi dòng bánh mạnh cốt chả cư dân trái tốn tùm lệ vi mèo chà tùm lệ vi mèo thằng cầm bắn và tuột mà chân chân lai được bao nhớ mấy thằng nó sao đập buồn này chà chân đập buồn thông chân pi hay chân cứ dân ăn chay vi mình to tiết tiệt bàn to chân chập đam sơ mấy pi mất thật ta mấy pi vào mặt đỏ chà tập sơ mang được đắp đập buồn chà trong chân này những dân ăn ai cắt tung bàn tay mình ăn từ xa tầm mùi nít cứ vi mình té chà lệch mũi mình hai vị tô chia ngày mình ăn chân dân tới chạy chân pi tung toàn chân đập buồn mấy pi vào mặt đỏ cốt chà là o cùng miền trầm pí chà trầm pí đo trầm pí pí đó mà nâng đáp đập buồn chà chứng dương sẽ lệch đáp đập buồn rồi hai dương kệ nè bầm án gì thì tạ được buồn đập buồn mà chà sồn mùi đập mũi có mà nâng sồn chà chứng chút nào bao giờ chà à sọ có mà nâng đập pí à sọ có mà nâng ngập hay trầm pí chà ok chứng dương chấp đam dược viết chà từ từ bấm pin để chúa chủ đề có mà đập pí có mà ngập hay trầm bạn bị chán chăng tiếng anh này cứ cái hát thang kệ này chả được cái hát thang cát với phần màn vị thí chạy chả đôi miền chừng nào đây bị tốn chạy đang lệch muối bị tốn chả ok toàn chăng chúng ta bên tàu mới đi dừng tiết toàn chán chăng lần này những cái miền lâm hạt anh vượt ở ôn chừng nào bảy chả chăng những cái sông bằng hán chả lâm hạt bị muối mốn ở ôn mờ rồi trái ôn chấm anh vượt bên tàu bị nẹt nè cừu tỏ lớn nè cừu đa thay chớp ôn kệ nè chả có khó cừu chân miên bay lúng lùng hạt tỏ chân chân chập đam phơi bờ màn bị thị tiếng ngọc nè chả tỏ lớn nè cừu chập đam bình vô chả chụp lại cò muốn khi chập đam sẽ xế bát sấp chạy áo ấy chả bát sấp chạy đập tỏ lớn con mơ bát sấp ta ai chạy từng đập bàn hơi nữa con chả bàn hơi nè anh ấy cái hào thác ca chạy lế chả pi tung chỉ mùi nước pi tung một nụ mánh cứ chạy lấy một cái tông nâng muối một cái tông mềm áp xong tóc bị cái tông nâng muối cái tông chả trong này anh ấy vẫn cứ bị cái tông chỉ mùi nâng bí bị cái tông nét khóc nì nó có nét tổng chứng ca chạy đây là miền bị cái tông đôi khi nên chết có bị ạch chả bị bạ đài ở
lớp con mơ phát sập thông chân đọc hỏi chân dân ai chạy kia bé này đầu dân số chà rư cái ai khá bàn thạc đọc bằng mạng đón tớp xa mạng phát phát sập tọc miền bằng mạng đón hết chà ok lo cư miền chùm nương bàm bấy đồn chà chân dân đạm mà bàm bàm bấy này gần thoa chạy dân hai rùi chá dân chạp đâm hào vía chà đòi hào vía vì nà tên là con chà bì xa đâm tớ tớ chuyện chà chân hào máu bàm bấy xôn đó chà cứ xa mạng son cha, pram bay mà đó cha, cứ sman ng pram bay chứ sman ng pat sap ot kot cha, cứ sman ng pat sap nè pram bay son đó sman son pram bay mà đó sman ng pram bay chứ pat sap đó pat sap chính ai đọc bàn hai mình ắt cha chứ pat sap đó pat sap cứ sman ng cha sman ng son cha chứ trong lai được bao nhiêu cứ sman ng bao nhiêu cốt cha cứ sman ng pram bay cha nghe sru ot kot cha nghe sru chẳng bay mình đặt tiền nè cha. Ok, chúng dân bông bênh châm lại dân máu, chè. Cứ xa nâng prám, prám bầy. Ok, chúng nó sao lòng hạt bì, miền khó nâng cổ, chúng nó cứu tục ai côn ai nâng vật phơ đời khuôn ái, đòi nè cứu tục rửa bê lói, chà đọc nế, nế tì. Ok. Chè. Chúng ta bê rủ trái côn, chè, ác nhà mê rì nút cho tục nông, chà càng thi class rung đâm bầy ai nè cứu tục tí, bì nết nế. Ok, toàn chúng nè cứu xong, chè. Rụt mơ xin tớ. Tỏ. Con con tình ạc ní á. Chà tỏ khơn chùm lại nữa con. Chà ok tỏ chân chùm lại khó. Tỏ tâm yên bộ nạ ai prap bán khá ta xma nâng quần mạng con. Chà ok. Chà bật chì trâm. Trâm trời chùm lại rồi bò dân cứ. Ok chàm bình tình ạc ní á. Chà cứ xma nâng mập hay. Mập hay mùi chà chân con phơ mây mến cứ bật chì trâm. Trâm trời à sao khó tỏ chân nhanh cho đò sao cố. Chà, ok, sman đập rèm. Bạm quý chà, bật chì trâm trơ con chà. Nhưng chùm lại bọc con cứ bật chì trâm trơ đôi chùm mươi nâng nhé. Cứu, ok, chúng lòng hát ăn ở vật ní. Nếu cứu nâng đạp bật tục ở bồn. Chân bồn trai bè đất vơ hái. Chà, bồn ạc nhà vi chô tức nâng căn thi khá sử dụng rồi bỏ dường. Chân nâng cứu nâng trụi bình tích ca rồi bọc bồn. Để bàn phương bánh mánh rồi chai nâng cứu nâng đạp bật tục chuốn. Chùm bồn nhé. Ok, ta chàng chấn dân đo trong mình chập lên cái mê riêng được bao dân thái chàng chấn nè khu xong phần bị cái cá tè ta chàng chấn cái cá tè được bao nè khu chàng tìm muối chốt ôn chùm lo mê riêng tìm bằng phí nơi tùm bộ tì hạ sập rám và mùi chàng chùm này đếch phí chốt ôn kệ lên nếp bằng màn vít chàng kệ lên nếp bằng màn thịt hẳn kram đi nè chàng ok chấn xung lưu tìm mũi cư côn trời chùm lòng mê riêng nữ nữ tè đã chô tật nâng sức phơ mê riêng rồi bỏ côn chà hai chùm này kê cạp tết cư côn chùm lòng đã chô tật nâng sức phơ kê cạp tết rồi bỏ côn đại tới đẩy lại chà hai complete ăn một vật phơ vi ở bàn cực cực nìa chà chấn chì chông cái nè cư xong đám chà về đời côn chà nợ tết complete chui phơ kê ca nghiệp tết rồi bỏ bài mạng chà hai mùi tiết chlì phê ca sức xa chà trời chắc chùm bụi quạt nà côn á chà hai mùi tiết môn nhà mạng hà, complex chà liên đại ở bán xa ná con tương tình ọc ní chà thay để xa sắp tiếp ai lọ tình ọc ní chà chân nè cừu xong ọc con chà để bọn tình ọc ní chùm này bè sạc xa chùm mùi nâng nè nè cừu chà ọc con chà ấn.